Nĩna wĩkwatyo endee kwĩthĩwa na kĩoko kya kwaĩla, nĩnaũkethya ĩngĩ na nothokya ĩngĩ na moko elĩ. Tũmanyĩthye maũvoo maitũ ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, na nĩ ĩthangũ ya The Standard na ĩthangũ ya The Daily Nation, na nĩambĩa na maũvoo ala me nthĩnĩ wa ĩthangũ ya The Standard. Maũvoo ala manengetwe ũito ĩthangũnĩ ĩno ya The Standard nĩ maũvoo makonetye ngwatanĩo ya ODM na serikali ya Kenya Kwanza. Na ĩndĩ ĩthangũ yĩtĩtwe Ruto's Spanner Girl, maimũkonany'a na Gladys Wanga kwĩtha aendee ũkambeinia President William Ruto kũsakũwa kwa ĩvinda ya kelĩ mwaka wa 2027. Nĩ maũvoo ala manengetwe ũito ĩthangũnĩ ĩsu ya The Standard. Tũilika maũvoonĩ ĩthangũnĩ ya kelĩ ya The Standard nĩ maũvoo makonetye ĩndĩ Minister Chirchir kũweta kana Adani ĩyĩsyokethya vaa nthĩ ya Kenya. Adani won't get airport deal through the back door, kana ĩndĩ Adani ĩyĩkwata contract ya kwaka kana kwaamya kĩwanza kya ũkui wa ndeke kya JKIA vamwe na iwanza ingĩ, kana ĩyĩkwata deal ĩsu kwĩsĩla mũomo wa ĩtina. Ũũ nĩ ĩtina wa kwĩtha Adani yavetiwe kana yavatiwe contract ya ũtwaĩĩsya maũndũ ma ũiiti vaa nthĩ ya Kenya, vala ĩndĩ kũkonanw'a na ũlũsani. Nthĩ ya Kenya kana serikali ya Kenya Kwanza nĩnavanga kana ĩnaĩ na ĩvango ya kũnenga Adani kana kambuni wa Adani wĩa wa kũtwaĩĩsya makambuni me kĩvathũkany'o, vala ĩtina mamanyie kana US authorities nĩmakonanisye Adani kwĩtha na ũlũsani wa silingi bilioni 30 nĩ kana kũkwata tenda ya ũnyaĩĩkya wa sola nthĩ ya India, kĩndũ kĩla kyatumie serikali ya vaa nthĩ ya Kenya ĩ drop kana ĩ drop Adani kũmanenga tenda sya vaa nthĩ ya Kenya. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ĩndĩ ya kelĩ ya The Standard. Ĩthangũnĩ ya katatũ ya The Standard, maũvoo makonetye ma MCA ma kauntinĩ ya Ilovi na ala nĩ ma Azimio. Azimio MCAs disown Sakaja ouster motion, kana amwe ma ma MCA kwĩtha maileana na kũng'uthũlwa kwa ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja, ona kũtw'ĩka ũla ũtongoesye mũtalatala ũsu wa kwenda kũmũvetanga Sakaja kuma ũtongoinĩ kũweta kana nĩmaminĩte kwosany'a saii sya kwĩana sya kũĩkĩĩthya kana mũtalatala ũũ nĩwathakwa mbungenĩ na kũneenanĩw'a. Measya kana ũtalo ũla wendekaa wa saii nĩ amemba 42 members, vala nĩmakwasya saii ila mosanĩtye nĩ mbingĩ na kũvĩta 42, masĩte kana nĩ saii 56, kana ma MCA 56 maminĩte kwĩkĩa saii sya kũmũng'uthũla Sakaja kuma ũtongoinĩ, meteelete verification kuma kũla kwĩ clerk nĩ kana mũtalatala ũũ ũneenanĩw'e kwĩ mbungenĩ, vala ĩndĩ ma MCA angĩ meũleana na ĩtambya yĩu ya kwenda kũmũng'uthũla Sakaja, measya kana ngwatanĩo ya Sakaja na President William Ruto nĩkũtetheesya kũtwaĩĩsya project kauta kauntinĩ ĩsu ya Ilovi. Meweta kana mamũng'uthũla, maendeeo mayĩkwatĩkana isionĩ kauntinĩ ĩsu ya Ilovi. Nĩ katĩ wa maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya katatũ ya The Standard. Ĩthangũnĩ ya kana ya The Standard nĩ maũvoo makonetye ĩndĩ mboya sya mathiko, kana vau mũthenyanĩ wa ĩyoo mĩsyĩ ya ala manatiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya ndeke ĩla ĩnakũsĩwa kũya Mosop Nandi. Mũthenyanĩ wa ĩyoo mboya nĩsitwaĩiwe kũya Cathedral kana African Gospel Church Cathedral kũya Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi. Andũ maiũya kana maiya maimeta vamwe na andũ ma mũsyĩ ma endwa moo ala manatiiwe mbanganĩ ĩsu, vala ĩndĩ atongoi kauta nĩmonekie kũvũthĩĩsya nzeke sya kana nĩvatonyeka kwĩtha ve kalata kanathaũkiwe nĩ kana kũtwaĩĩsya kĩkw'ũ kya Johana Ng'eno. Angĩ maiweta kana no wĩthe ve kalata kanathaũkiwe. Amwe mayenda ũkunĩkĩli kwĩkwa. Murang'a Senator kana Senator wa Murang'a Joe Nyutu ayenda mĩvĩa yĩyũngamĩe kwĩka ũkunĩkĩli nĩ kana kũĩkĩĩthya kana aki nĩyakwatĩkana kwa Ng'eno na isio ila ũnaũkitĩa kwĩtha kũnaĩ na mathĩna ma itheka kana land issues kũ isionĩ kyu kya Emurua Dikirr, mayenda ĩndĩ independent investigation kwĩkĩĩthya kana ala mavenetwe itheka kana ngusanĩsyo sya itheka Emurua ila Johana Ng'eno nokitĩa andũ nĩmakwata aki. Nĩ maũvoo ala maendete nginya ĩthangũnĩ ya katano, na ĩthangũnĩ ĩsu ya katano ĩndĩ vena maũvoo makonetye alimũ kũĩa ĩtina wa kwĩtha mathamĩĩw'e walany'onĩ wa SHA na kuma ũla manatũa vo wa Minet. Mesya kana melasimĩka kũtũmĩa ilovia syoo mathi sivitalĩnĩ. Aingĩ moo maisiĩwa sivitalĩ nũndũ wa bill, nũndũ wa kũema kũĩva bill, vala makwasya SHA ĩnesa ũmathĩnĩkĩa kana yaaĩsa ũmavanga. Measya kana mo menda kũsyoka, kana menda kũsyoka mũvango ũla manatũa vo wa Minet Medical Scheme na kuma ũla wa SHA. No myei ĩlĩ tũ ĩtina wa mo kũthamĩĩa SHA, na nĩmambĩĩe kũlalamĩka measya kana menda kũtũngĩĩwa walany'onĩ woo wa Minet. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya katano ya The Standard. Ĩndĩ ĩthangũnĩ ya thanthatũ nĩvo ve maũvoo ala manengetwe ũito ĩthangũnĩ no ya The Standard. Wanga, the force behind Oburu and Ruto's new fixer. Kana Wanga ethĩĩtwe aitũmĩka kũkampeinia kũsakũwa kwa ĩvinda ya kelĩ kwa President William Ruto 2027. Amwe ma atongoi vamwe na ene nthĩ methĩĩtwe maiweta kana Wanga ndethĩĩtwe aithukĩĩsya atongoi me kĩvathũkany'o kũkonya kyama kya ODM na kĩla kyambĩĩwe nĩ mũtũtia Raila Odinga na kĩna myaka 20. Measya kana we ena mawendi make me ngoonĩ ũsukumĩĩe. Amwe maiweta kana nĩvatonyeka ũketha ayenda position kana ayenda mwanya wa deputy president kana myanya ya ĩũlũ kethĩwa President William Ruto akasakũwa 2027. Nĩwĩw'ĩkĩte aiweta mala maingĩ kana ODM 2027 ĩkeethĩwa nthĩnĩ wa serikali ĩla ĩkaseũvw'a, kana ĩkaseũvya serikali ya 2027, kana ĩkeethĩwa nthĩnĩ wa serikali ĩla ĩkeethĩwa vo 2027. Vala ĩndĩ atongoi kauta methĩĩtwe maileana na ngwatanĩo ya UDA na ODM, evo seneta wa kaũntĩ Ilovi, Edwin Sifuna, Babu Owino, katĩ wa atongoi angĩ methĩĩtwe maileana na wendekethyo wa kũkũnĩa malĩve President William Ruto 2027, vala Wanga wĩthĩĩtwe aiweta kana kethĩwa ve memba wa kyama kya ODM ũtekwenda ngwatanĩo ya ODM na President William Ruto, kana nĩwaĩlĩte kũtia kyama, kĩndũ kĩla kĩsukumĩte aingĩ kũtia kyama kyu kya ODM. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya thanthatũ ya The Standard. Ĩthangũnĩ ĩsu ya thanthatũ ve maũvoo makonetye Cold War between Governor and PS Omollo threatens to boil over. Kana ĩndĩ ve na kaũ ũendee katĩkatĩ wa Governor Wanga na mũandĩki mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Raymond Omollo, vala veweta kana ĩndĩ ve na ma MCA manavetangiwe nzamanĩ kana committee, assembly committee ya kaũntĩ ya kũya Homa Bay. Manavetangiwe nĩ ngavana wa kaũntĩ ĩsu Gladys Wanga ĩtina wa kwĩtha makomanie na Raymond Omollo kĩmbithĩnĩ na kũneenanĩsya maũndũ kauta. Measya kana mavetangiwe nĩ kwĩtha me associatie na Omollo. Ĩndĩ ve na kaũ katĩkatĩ wa Omollo na Wanga. Measya kana aa elĩ nĩmekwĩthĩwa maimelelya mata kana nĩmethĩĩtwe maimelelya mata ivĩla nene 2027 nĩkethĩwa President William Ruto akasakũwa ĩngĩ kwa ĩvinda ya kelĩ, nũndũ nĩmonekete maimũkũnĩa maleve President William Ruto nthĩnĩ wa itaa. Maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya mũonza ya The Standard nĩ maũvoo makonetye o kyama kyu kya ODM, Oburu camp desperate for a slice of power. Kana ĩndĩ ngwatanĩo ya kyama kya ODM kĩthĩĩtwe na mĩtwe ĩlĩ, kĩla kya Linda Wananchi na Linda Ground, kĩla kĩna Edwin Sifuna na kĩla kĩtongoew'e nĩ Oburu Odinga, vala ĩndĩ Oburu methĩĩtwe mai drum support ena Gladys Wanga kũla kwĩ kyama kya UDA. Kavindanĩ kau atongoi angĩ ala methĩĩtwe me o serikalĩnĩ ĩsu ya broad based methĩĩtwe maikany'a amwe ma ateti moo kũtwaĩĩsya kana kũkampeni ala ma kyama kya UDA. Measya kana ateti ala me nthĩnĩ wa ODM mayaĩlĩte ũkampeni ala ma kyamanĩ kya UDA. Ũũ yũka kavindanĩ kala ĩndĩ ODM ya Linda Ground ĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa, Junet Mohamed ũnonekie kũkany'a Salah, ũla ũkũweta kana nĩ adopted son wa Raila Odinga, kũmũkany'a kana ndaĩlĩte kũprint t-shirt syĩna visa wa President William Ruto na kyama kya ODM vamwe. Eoneka ve sati syonekie siprintĩtwe visa wa President William Ruto syĩna maandishi ma ODM. Vala ĩndĩ gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ũnakaanĩsye atongoi ĩũlũ wa kũkampeinia UDA isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, asya kana maĩlĩte ũkampeinia ala moo. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya mũonza ya The Standard. Ĩthangũnĩ ya nyanya na ya kenda nĩ maũvoo ma kĩũtandĩthya. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ĩndĩ ĩsu ya The Standard. Make sure nĩwekwatĩe ĩthangũ ĩsu, ĩkwatĩe maũvoo asu kwa wĩthĩano. Twĩkĩlanĩlye ĩthangũnĩ ya Daily Nation. Maũvoo ala manengetwe ũito ĩthangũnĩ yĩĩ nĩ maũvoo makonetye Linda Wananchi, Wesmelarat, kana atongoi ala me kyamanĩ kya ODM ungu wa Linda Wananchi measya kana ve andũ ana maendie kũandĩkĩthya Linda Wananchi, kana slogan yoo ya Linda Wananchi kwĩtha ta kyama. Nĩ maũvoo ala manengetwe ũito ĩthangũnĩ ĩsu ya The Daily Nation. Maũvoo angĩ manengetwe ũito ĩthangũnĩ ĩsu makonetye kwambatw'a mĩsaala kwa maovisaa ma volisi. Ĩthangũnĩ ya kelĩ ya The Daily Nation, maũvoo makonetye ĩndĩ kĩsomo, ministry data blamed for grade 10 textbooks each. Kana ĩndĩ vewetwa kana vena grade 10, ũnyaĩĩkya wa mavuku nũnatwaĩiwe, sukulu imwe syĩkwata mavuku maingĩ na ingĩ syĩkwata mavuku manini. Ĩndĩ Auditor General Nancy Gathungu eweta kana ilovia excess ila inatũmĩkie nthĩnĩ wa ũnyaĩĩkya wa mavuku mwaka wa 2020, 2021 na 2023, 2024 nĩ milioni 90 ila inatũmĩkie excess, kũ print excess textbooks, financial year 2020, 2021, 2023, 2024 nĩ milioni 90, vala ĩndĩ imwe sya sukulu syĩweta kana syĩ na mavuku ma kwĩana, na ingĩ sya sukulu syĩ na mavuku excess, kana mavuku mana distribute ũndũ vataĩlĩte nthĩnĩ wa ungu wa mũtalatala mweũ wa CBE grade 10 ila inakĩlanĩilye mwaka ũũ na kũlika nthĩnĩ wa senior secondary school, kũmaanisha kana ve na yanya nthĩnĩ wa mũtalatala ũsu wa kĩsomo kya CBE. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya kelĩ ya The Daily Nation. Maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya kana nĩ maũvoo asu manengetwe ũito ĩthangũnĩ ĩno ya Fight Back. Sifuna team smells a rat in move to register Linda Wananchi. Measya kana ĩndĩ Sifuna, James Orengo na Babu Owino nĩmaendie kwa ovisi wa ũandĩkĩthya wa syama kũsiĩĩa kũandĩkĩthw'a kwa Linda Mwananchi ta kyama. Measya kana ve andũ maendete na kũandĩkĩthya Linda Mwananchi ta kyama, na ĩla nĩ slogan yoo, matavisye mũandĩkĩthya wa syama kana ndaĩlĩte kũandĩkĩthya Linda Mwananchi ta kyama, nĩkwĩthĩwa nĩvatonyeka andũ ala makũandĩkĩthya kĩĩ ta kyama mena motive na ya kwenda kũlũsany'a kana kwĩtha kũtwaĩĩsya ũlũsani metũmĩa Linda Mwananchi, na nĩvatonyeka makatũmĩa mavisa ma Sifuna, Orengo na Babu Owino kũkone ene nthĩ mayenda kũfinansiwa kyamanĩ kyu kya Linda Mwananchi. Measya kana kĩikaandĩkĩthw'e ta kyama, nĩmasiĩĩie kũandĩkĩthw'a Linda Mwananchi ta kyama, ĩndĩ kĩtialye kwĩthĩwa kĩ ta slogan ĩyo ĩla methĩĩtwe maitũmĩa. Maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya kana na ya katano ya The Daily Nation. Ĩthangũnĩ ya thanthatũ ya The Daily Nation, maũvoo makonetye kyama kya UDA na ODM, zoning dilemma for Ruto, Oburu in coalition talks, kana ĩndĩ zoning, vala vawetwa kana ala me nthĩnĩ ngwatanĩo ya ungu wa broad based, kyama kya ODM na UDA, kũndũ kũla kwĩna stronghold ya kyama kya UDA, ODM yaĩlĩte kũũngamya mũteti, kana stronghold sya kyama kya ODM, UDA nayo yaĩlĩte kũũngamya mũteti woo and vice versa. Kana ĩndĩ ũũ nĩw'o wĩw'ano ũla wĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩsu ya broad based na ũendee na ũneenanĩw'a. Kĩndũ kĩla kĩweta kana Raila nĩwaleanile nakyo mwaka wa 2022 ĩtina wa kwoneka aweta kana ungu wa Azimio la Umoja, aweta kana kũndũ kũla isio ila kwĩna stronghold sya ODM kana kũla kwĩna stronghold sya kyama kĩmwe kĩla kyaĩ ungu wa Azimio la Umoja, kyama kĩngĩ kyaĩlĩte kũũngamya ateti. Kĩndũ kĩla kyasukumĩie amwe kana ngwatanĩo syama ila syaĩ nthĩnĩ wa Azimio kũweta kana kethĩwa vena zoning, mo nĩmekuma nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩsu ya Azimio, na Raila aweta kana vaingwa zoning kana kĩla kyama nĩkĩũngamye mũteti vala kĩkwenda. Vala oyu vekwoneka ĩndĩ zoning ĩsyokethisye katĩ wa ODM na UDA. Kũndũ kũla kwĩna ngome sya ODM, UDA ĩkaũngamya mũteti. Kũndũ kũla kwĩna ngome sya UDA, ODM yĩkatĩte kũũngamya ũteti. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya thanthatũ ya The Daily Nation. Ĩthangũnĩ ya mũonza nĩ maũvoo makonetye ĩndĩ kwambatw'a mĩsaala kwa maovisaa ma volisi. Junior officers win big as final phase of police pay increment is announced. Kana ĩndĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, mĩsaala ya kwambatw'a kwa mĩsaala kwambatw'a kwa maovisaa ma volisi nĩminie na ũtangaaswa na yĩtha ĩyambĩĩsya kwambĩĩa mwei wa mũonza, it takes effect in July. Vala ĩndĩ ovisa wa volisi, police constable, ũla ũkwĩthĩwa ekwata ilovia nini ethĩa ekwata mũsala wa 57,700 ĩũlũ kuma mũsala ũla ũnakwataa mbeenĩ wa 38,975, kĩla nĩ kĩwango kya 48%. At the entry level, vala newly graduated constables, kala mamina sukulu ũũ, kana ala mamina mavundĩsyo moo, makethaa mekwata salary ya 29,296, vala vau mbeenĩ manakwataa 20,000. Ũla ũkwĩthĩwa ekwata mũsala mũnene vyũ katĩ wa kĩtengo kyu kya maovisaa ma volisi ethaa ekwata mũsala wa 345,000, 345,850, ũla ũsu nĩwe ũkwĩtha ekwata kĩwango kya ĩũlũ vyũ kya mũsala kwa maovisaa ma volisi, kĩndũ kĩla kĩnasukumiwe nĩ Justice David Maraga. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya 7 ya The Daily Nation. Ĩthangũnĩ ya 8 na ya 9 nĩ maũvoo makonetye ũtandĩthya kana matangaso ma ũtandĩthya. Ĩthangũnĩ ya 10 nĩ maũvoo makonetye ũndũ ngova sya silikalĩ syĩthĩĩtwe syĩtaiwa nũndũ syĩkwĩthĩwa syĩtaiwa vu mbeenĩ. Debt burden to increase as state seeks 5.9 trillion loans over 3 years, kana nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka 3 silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩkova trillion 5.9, ũla nĩ ũalyũlo wa trillion 2 kĩla mwaka, kana kĩla mwaka silikalĩ ĩkovaa trillion 2. Vala kwa mwei isu nĩ ilovia billion 163, kana 163.9 billion kwa mwei, nĩsyo silikalĩ ĩkovaa, vala ĩndĩ nĩ 5.5 billion a day, kana kwa mũthenya isu sya translatiwa, silikalĩ yĩthaa ĩkova billion 5.5 kĩla mũthenya. Kwa ĩsaa isu nĩ ilovia 3.8 billion, kana nthĩnĩ wa ĩsaa ĩmwe silikalĩ ĩkovaa billion, kana million 3.8, 3.8 million in a minute and 63 in a second. That is 2 trillion a year, 163 billion a month, 5 billion a day, 227 million an hour, 3.8 million per minute, na nthĩnĩ wa second silikalĩ ĩkova silingi 63,000. Nĩ katĩ wa ngova ila syĩ nthĩnĩ wa silikalĩ maweta kana kĩĩ kĩendee nginya mwaka wa 2029 ĩkethĩawa ĩkova trillion 2 kĩla mwaka. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ĩndĩ ya 10 ya The Daily Nation. Twĩkĩlanĩlya maũvoonĩ ma ĩthangũnĩ ya 14, nĩ maũvoo makonetye kũmeta kĩkw'ũ kya Joanna Ng'eno, vala ĩndĩ kũkĩlile ivathũkany'o sya atongoi ma kĩũteti meweta nĩvatonyeka vaketha ve kalata kathaũkiwe kĩkw'ũnĩ kĩu. Angĩ meweta kana ĩndĩ pilot ũla ũnatwaa ndeke ĩsu ethĩĩtwe na ũtũĩka wa ũtwaa ndeke ĩsu over 4 decades, kana myaka 40, na vaitonyeka ũketha ĩndĩ ateneisĩ, meweta kana pilot ũsu anaĩ na ũtũĩka, na nĩw'o kalata kanathaũkwa, weather nĩyo ĩnaĩ nthũku. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya 14. Ĩndĩ ĩthangũnĩ ya 16 nĩ maũvoo makonetye mũtavany'a mwangangany'a Paul Mackenzie kũsikatĩwa ĩngĩ India kũkonany'a na ikw'ũ sya mwaka mũvĩtu 2025 kũya kwa Binzaro kĩthekanĩ kya kwa Binzaro kũya Chakama. Veweta ĩndĩ last year ve na ikw'ũ sinakũsĩiwe ku kwa Binzaro, ikw'ũ 52, 52 cult-related deaths that occurred last year at kwa Binzaro. Sikonany'a na mũtavany'a mwangangany'a Paul Mackenzie kwĩtha ana coordinatea na esilĩlw'a angĩ ala maminĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ. Ana coordinatea namo o mũvingie, eweta kwĩtha ana coordinatea namo na kũtwaĩĩsya ũtavany'a ũsu wa wangangany'a na kũtuma andũ angĩ 52 matiwa nĩ thayũ. Ĩndĩ Paul Mackenzie nĩ ũmwe kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu ĩtina wa kwĩtha ĩndĩ akonaniw'e na ikw'ũ sya ene nthĩ kauta kũũya Shakahola. Ĩndĩ ena mũnyanyae masikatĩ ũkwĩtwa Charlene Anindo Temba, nĩmasikatĩwe ĩngĩ afresh nthĩnĩ wa ikw'ũ ingĩ ila sinakĩtĩkie last year kũya kwa Binzaro. Nĩ maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya 16 ya The Daily Nation. Nĩ mũvea mwenda mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Ĩkĩĩthya nĩwekwatĩa ĩthangũ ĩsu ya The Daily Nation, ũyone ũndũ maovisa ma volisi mambatisye mĩsaala na maũvoo angĩ mevo asu ma Paul Mackenzie na maũvoo angĩ. Ĩkĩĩthya nĩwekwatĩa mathangũ asu me elĩ. Tũkathi vaasa tũsyokethya tũneenanĩsye ĩũlũ wa kĩsomo kya matukũ aa kana kĩsomo kĩla kĩvo kya CBE nĩkĩũkwĩw'a kana ĩndĩ mavuku mathĩkw'o, ve masukulu amwe mena mavuku na angĩ mate na mavuku. Syana nĩsyumie midterm oyu sinavingũĩte. Tũneenanĩsye ĩũlũ wa ĩvinda yo kana amanyĩw'a nĩmaendee kwananga ĩvinda, kana serikali nĩyaĩlĩte ũvĩndũany'a kalenda kũĩkĩĩthya kana ĩvinda yĩna na amanyĩw'a nĩmarecover syĩndũ ila matasomete. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanya, ndũkathi vaasa.